قد أشرقت شمسك الكبرى ولم تغب، لأنك الحق نور غير محتجب، حاشاك حاشا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ХӀурматиял хириял диналъул вацал, диналъул яцал. Чиясда жани гьесул бищунго къимат гьабулел жаздасан ккола гьасул гӀадамазда гъорлъ вукӀа-вахъине лъай. Гьасул берцинаб гӀамал-хасият, гьасул бицунеб недегьаб берцинаб рагӀи, насихӀат гьабулелъул, гъалатӀ битӀизабулелъул гьасул букӀунеб берцинаб рагӀи. Нилъеца цо чиясе къимат кьолеб мехалда абула гӀамал берцинав вугин, недегьав вугин, вукӀа-вахъине лъалев вугин, адаб бугев вугин. Гьанже цо чи вокьуларев чи, рокьукъав чи кканани, абула нилъеца цо гӀамал квешав вугин, хъачӀав вугин, вукӀа-вахъин лъаларин, адаб гьечӀев чи вугин. Щивав чиясе бокьула жинда кӀалъалев чияс гьесда берцинаб рагӀи бицине, гьасдехун берцинаб гӀамал-хасияталда вукӀине. Щивасе бокьулеб жо буго доб. Цингиги гьелда абулаха, мисалалъе, вежливостиланха. Щиб жоха доб кколеб? Доб буго бицунеб рагӀиялъулъ недегьлъи, гьабулеб гӀамалалъулъ вукӀа-вахъине лъай, гӀадамасде берцинаб гӀамал-хасият. Гьадинал тӀабигӀатал цадамадахъ росун абула гьел вежливостил абулеб жоха. Гьанже гьелъул гӀаксалда хъачӀавги вугонани, цинги бицунеб мацӀги чорокаб бугонани, гӀадамаздехун квешаб гӀамалги бугонани, гьев чиясда абулароха гьев вежливый чи вугилан. Цо Испаниялъул хъвадарухъан вуго Мигель Сервантес, гьес абулеб буго гьеб гӀамал-хасият берцинлъиялда: гӀадамасе бищунго учузго щолеб жо бугила берцинаб гӀамал-хасият. Бищун учуза. Ай, досул долда тӀад щибха уни? Чиясул гӀамал-хасият чиясда берцин бихьизабизе, чиясда берцин недегьго кӀалъазе, досдехун лъикӀ вукӀине кканани, дос щибниги кьезе кколарелъул, харж кьезе кколарелъул долъухъ. Доб гьабизе бищун учузабги бугила, долъухъ щолеб жоги букӀунила бищун хирияб. Досухъе данде кин рукӀуни? Додинха, добго берцинаб гӀамаладалъун досде дандеги вачӀуна чи. Гьавги вокьула гӀадамазе. ГӀадамазда гьоркьов лъикӀав чилъунги вукӀуна гьав. Гурищха? Чиясе гьимизеги, гьабураб кумекалъухъ баракаллагьин абизеги, дандчӀвараб мехалда досие салам кьезеги, гьеб захӀматаб жо гуроха. КигӀан лъай бугевги, кигӀан гӀакълу бугевги, кигӀан авторитет бугевги, кигӀан цӀаларавги чи хъачӀав вугонани, гьев гӀадамазе вокьулев вукӀунаро, гьесул пайда дагьаб гурого букӀунаро чиясе. Чангияз абула, гьеб гӀамал-хасиятила, недегьлъийила, берцинаб рагӀи, гьеб жо гурилаха аслияб жо. Аслияб жо бугила чиясул ракӀалда жаниб бугеб иманила, диниявлъун вукӀинила, гьасул Аллагьасукьа хӀинкъийилан. Цо рахъалъан гьеб битӀараб рагӀи буго, чиясул букӀине ккола иманги, букӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъиги. Амма гьадаб жаниб бугеб дин досул къватӀиб лугбузда загьирлъизе кколаха, досул гӀамал-хасияталда загьирлъизе ккола. Щай? Бищун гӀадамазе пайда бугев вугин, бищун Аллагьасе вокьулевин абулелъул. Гьасул гӀадамазе пайда кин букӀуни, хъачӀавги вугонани, согӀавги вугонани, чорокаб мацӀги бугонани, цинги гӀадамазе гьабулеб щибниги пайдаги гьечӀо, кумек гьабурасе баркалла кьезе лъаларо, гъалатӀ ккараб мехалъ тӀаса лъугьин абизе лъаларо, гьасдаса пайда гӀемер букӀунищ цинги? БукӀунарелъулха. Цингиги нилъее гьелъухъ бищунго кӀудияб мисал вукӀине ккола авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Щайгурого Аллагьас бищун хира гьавун вижарав вуго, гӀадамазда гьоркьов вукӀа-вахъиналъе мисалиявлъун кьун вуго, нилъеда дин малъизабизе щварав вуго, гӀадамазда гьоркьов бищун къиматги бугев, бищун пайдаявги вуго. Анас ибн Малик, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хъулухъчийилан жинца цӀарги лъун букӀарав, 10 соналъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аскӀов вукӀарав досие хъулухъ гьабун, гьас бицунеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киданиги семолароанила. дагӀбадулароанила. Киданиги гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бортулеб гӀамал-хасият гьабулароанила. Киданиги гӀадамазе нагӀана кьолароанила. Цо чиясе гъалатӀ битӀизабизе кканани, гъалатӀ бихьанани, дов витӀизавизе ккани, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абуанила, гьав чиясухъа гъалатӀ ккун бихьулин. Киндай гьасухъ гьаб лъугьана? Ай, досда бичӀчӀуледухъ, дуца щай гьабураб, мунго щив чи, гьедин бегьуларо, гуро. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абулеб буго, гьасухъа цо гъалатӀ кканин, киндай гьаб жо ккара, тохлъукье ккун батилинха. Гьадинаван берцинаб мацӀалдалъун чиясе рихунаредухъ гьабулеб букӀана дос гӀадамасул гъалатӀ битӀизабизе ккананиги. Бищунго гӀадамасул цоцазда гьоркьор рукӀа-рахъиналъулъ сундихъа кӀвар кьезе кколеб? ГӀадан цоцазда кӀалъалеб мехалда берцинаб рагӀи. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго: «Дица бицинищ нужее нуж цоцазе рокьулеб куц?» Ай, цоцазда гьоркьоб нужер рокьи цӀикӀкӀинабулеб, цоцазул хурхен цӀикӀкӀинабулеб жо бицинищ нужее? Гьеб бугин цоцазе салам тӀибитӀизаби: «Ассаламу гӀалайкум». ДандчӀварав диналъул вацасе, лъалев вукӀа, лъаларев вукӀа, нилъер улкаялда гӀемериси бусурбаби руго, цӀикӀкӀуниси. ГьечӀищха, данде ккарав чиясе «Ассаламу гӀалайкумин» абунани, берцин гьечӀищ? УцӀцӀухӀунги чӀун, буризабун куцгун, аскӀосе иналдасан. Гьимизе-гьимун «Ассаламу гӀалайкум» абуна, «Ва гӀалайкумуссалам» жаваб кьуна. Щиб гӀемер жо къварагӀуни? ГьечӀелъулха. Бищун дагьабги бусурбанчияс бусурбанчиясе дандчӀвараб мехалда «Ассаламу гӀалайкум» абула. Ялъунани бегьула цӀикӀкӀинабизе «Ва рахӀматуллагь» абун, «Ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу» абун. Дуе кьуратӀахъин, мун дандчӀварав дуе кьуратӀахъин буссиниги гьабилаха салам. Къокъ гьабунаниги, камил гьабурабниги. Къокъ гьабун салам кьуни къокъ гьабун буссинабизе бегьула, амма камил гьабун кьуни камилго буссинабизе ккола. Салам кьей буго кутакалда кӀвар бугеб суннатаб жо, амма салам кьурав чиясе жаваб гьаби буго кӀвар бугеб тӀадаб жо. Цингиги гьединго, диналъул вацал, диналъул яцал, бусурбанчиясул букӀине кколеб тӀабигӀат буго дуе кумек гьабурав чиясе баркалла кьезе лъай. Дуе гьабунищ кумек? Аллагь разилъаги. Баракаллагь. Гурищха? Ялъунани гӀарабалъ абула: «Жазакаллагьу хайран», Аллагьас лъикӀалдалъун дуе жаза, данде жо гьабеги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда бачӀунеб буго, имам АхӀмадицаги, Абу Давудицаги, Тирмизиясги бицараб: щив чи вугонаниги гӀадамазе баркалла кьезе лъаларев, гьев чиясда Аллагьасе шукру гьабизеги лъаларин. Шукру гьабизе лъаларев чи вугила гьев. Ай, нилъеца гӀадамас нилъее кумек гьабураб мехалда досие баркалла кьолеб бугонани, нилъ рукӀунел руго Аллагьасеги шукру гьабураллъун. Щай, дова гӀадан дуе кумек гьабизе тӀамуравги Аллагьлъиха кколеб. Аллагьас дуе нигӀматлъун кьуна гьав диналъул вацасул кумек, дуца досие баркалла кьей бугила, жеги Аллагьасе шукру гьабиги. Цингиги гьединго ккараб бакӀалда гъалатӀалдаса тӀаса лъугьел абизе лъалелги рукӀине кколила. Нилъер чанги рукӀуна, цунцал жубагъубай букӀуна нилъер гӀемер. Кумекалъе рукӀуна, цо-цо квалквалалъе рукӀуна, цо-цояс пайда гьабула, цо-цоясухъан зарал ккола. Гурищха? Лъан гьабула, лъачӀого ккола. Жиндихъан гъалатӀ ккаралъе бихьанани, лъанани, жинца чидай зарал гьабунани, тӀаса лъугьен абулевлъунги вукӀине кколила бусурбанчи. Бусурбанчиясул тӀабигӀат, гӀамал, хасият букӀине кколила гъалатӀалдаса тӀаса лъугьен гьаризе лъайги чиясда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулев вугин: Аллагьасе гӀолон цойгиясда тӀаса лъугьаян абулев. Ай, Аллагьасе гӀолон цунцада тӀаса лъугьунев чайха. Аллагьасе гӀолон тӀаса лъугьунев чи Аллагьас кӀодо гьавизе вугила. Гьаб буго Муслимица бицараб. Гьединго нилъее дов Анас ибн Маликидасан цебе бачӀараб хӀадисалда бицана, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам киданиго вукӀинчӀила рекъечӀеб рагӀи абулев, чорок рагӀи абулевлъун. Гьединго вукӀинчӀила хъачӀавлъунги. Иман бугев бусурбанчи, гьев киданиги хъачӀ кӀалъаларила, рекъоларел рагӀаби аруларила, чороклъи бицунарила, цогиязде гьаракь борхун кӀалъаларилаха, семуларин абулеб. Щай авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бицунего Тирмизиясдасан бачӀараб: иман бугев чиясе рекъоларо щиб? НагӀана кьей, семи, рагъиха, рекъоларел рагӀаби аби, чорокаб мацӀ бицин, гьеб жо рекъоларила бусурманчиясе, иман бугев чиясе. БукӀине ккола цунцазда бичӀчӀулеб, берцинаб, роцӀараб калам. ГӀеде-гӀахъи кӀалъан чи хадув гъоларидухъ. Цинги бащда рагӀаби ричӀчӀуларидухъ абун, цо рагӀаби къунчӀунел абун нилъецаха додиналан, гьададинан кӀалъачӀого, цунцада рекӀинабун кӀалъачӀого, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кинаб букӀанила калам? БичӀчӀулеб, роцӀараб, рагӀи-рагӀи ккун абулеб. Гьедина кӀалъай букӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щив чиясда рагӀаниги досдаги бичӀчӀулелухъ. Гьединго воспитанныйха, цо адаб бугев бусурбанчи, гьев киданиги вукӀунарила гӀемер гаргадулевлъун. ГӀадамазда чӀалгӀинедухъ гаргадулевлъун вукӀунарила киданиги дов. Дос хӀаракат бахъулила дов чиясе бицине гуреги, гьединго гӀенеккизеги. Цо-цо чи вукӀунаха чӀечӀого гаргадулев, амма дов дандияв кӀалъалеб мехалда досие рагӀи абизего толарев, додинав вукӀунарила бусурбанчи. КӀалъазе лъалеб гӀадин гӀенеккизеги лъалила досда. Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго, чиясе, бусурбанчиясе бищун лъикӀаб бугин, кин, гӀемер кӀалъан чӀалгӀиниги гьабун вуцӀцӀайила абиялдаса, вуцӀцӀухӀунги чӀун, къварагӀараб мехалъ кӀалъайил абулевлъун вукӀин. Гьале, лъикӀаб бугила чияс вуцӀцӀухӀун чӀей, дуда кӀалъайилан абизегӀан, ай, дуда жо цӀехезегӀан. Дуда жо цӀехезегӀан, вуцӀцӀухӀун чӀей лъикӀаб бугин, гӀемер гаргадун чӀалгӀиниги гьабун, вуцӀцӀайил абиялдаса. Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу. Нилъеда лъалаха, Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу вукӀана, гӀемерал саназ кӀалди чӀимихъги ккун, доб чӀимихъ къватӀиб бахъулеб мехалда кӀалъазейиланги абун ургъулев. Гьаб абундай лъикӀа, абичӀогодай лъикӀайилан абун. Долъие букӀине чӀимихъ лъугьунел дос кӀалди. Доб кӀалди чӀимихъ лъун кӀалъазе захӀматаб букӀунаха, гьанже кӀалъазе ккана къватӀиб бахъула. КъватӀиб бахъулеб мехалда ургъизеха. Гьаб рагӀи абундай лъикӀ, абичӀогодай лъикӀа, доб бахъулегӀан заманалъ. Гьедин вукӀана Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу. ГӀалимзабаз абулеб буго, бищунго лъаялда, гӀелмуялда рекъараб жо бугилаха хӀеренго вукӀин. Ай, гӀелму бугев чи, цо жо лъалев чи, образованный чил абулаха, образованный, интеллектуальный чиясе рекъараб бугилаха хӀеренав недегьавлъун вукӀин. Бищунго доб лъаялда рекъараб жо бугила доб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, гьединго муъминчиясда, бусурбанчиясда рекъараб жо щиб букӀунеб? ХӀеренлъиха. ХӀеренлъи. ГурхӀел, рахӀму бугев вукӀин. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулев Абу Давудицаги Муслимицаги бицараб хӀадисалда, жинда жаниб хӀеренлъи, гурхӀел, рахӀму гьечӀев чийила, гьев чи махӀрум гьавун вугила нигӀматаздаса. Цинги Анас ибн Малик радияллагьу гӀангьуяс бицунеб буго, гьанже дов авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чиясдехун бугеб цо гурхӀел, рахӀму, состраданиеха. Дос бицунеб буго, цо чи аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аскӀове вачӀанани, нилъер букӀунаха цо дандеги къун гьадинав цунцада гаргадула. Гаргадуларищха? Цо гӀинтӀи щурули гӀадинаван. Додин щурун вачӀарав чи вугунани, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам тӀоцеве нахъе гӀанкъалароанила. Дов чи живго нахъе гӀанкъазегӀан гӀенеккун чӀолаанила. Гьанже цо чияс нилъер букӀунаха кверги бачун цо хабар кӀалда чӀоларищха нилъ чанги, кверги биччачӀого. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас додин квер ккурав чиясул дос биччазегӀан биччалароанила. Гьададинав внимательный чиха авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Чиясул гьададинаб гурхӀел, рахӀму чиясде бугев чи вукӀана довги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, хъачӀав ракӀ бицатавил абу гьанлъес абурищха, додинав чи алжаналдеги лъугьунарила. Гьанже нилъеда ккезе бегьулаха, диналъул вацал, диналъул яцал, гьав авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀанин, бищунго камилаб тӀабигӀат, гӀамал бугев вукӀанин. Цо къоялъ Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу вачӀун вуго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аскӀой, гьав ГӀумарилаха, я Расулаллагь, киданиги дандчӀвараб мехалда тӀоцебе салам кьоларел досдие, гьав цосин барщугӀаги гурдай дунгун вуго. Гьанже додин жо бачӀараб мехалда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ахӀун вуго аскӀой ГӀумар. Я ГӀумар, Абу Бакр асхӀабас абулеб бугоха, дуца дандчӀвараб мех киданиги тӀоцебе салам кьоларин, щай доб? ГӀумар радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго, доб бищунго Аллагьасе рокьулел, тӀоцебе салам кьолел ругила абураб гьудаб хӀадис рагӀаралдаса нахъе жиндие бокьанила гьев Абу Бакар асхӀабасе щвезе доб хиралъи. Гьел гьес салам кьезегӀан чӀоланилаха жив. Доб жаваб рагӀарав Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гӀодула доб бакӀалда. Щай досул рекӀелъ цо мекъаб пикру ккун букӀунха. Дозулги доб букӀараб тӀабигӀат жани. Гьединго нилъер исламияб умматалъул киданиги, гьаб Дагъистаналдаги цебе, гӀемер цебел абиларо, 100 сон цебел абиларо, 20-30 сон цебегицинигиха. Дагъистаналда жаниги машгьураб жо букӀанаха гӀолохъабаз, гьитӀиназ чӀахӀиязул адаб-хӀурмат гьаби. Дидаги рагӀун букӀана добха. КӀудияв чи вачӀунев вугонани, дидаги доб цебейилан бицунаан. Дир инсул заман букӀаха доб, кӀудияв инсул заман букӀаха доб. КӀудияв чи данде вачӀунеб мехалдайила, гӀолохъанчи нухда рагӀалдегӀан къалаанила дов кӀудияв чиясе нухги кьун. Дирго заманги, дунго гӀолохъан мехги, дагь гьитӀин заманги дидаго лъалиги буго. Нижер гӀел кӀудияв чи вачӀараб мехалда, автобусалда, маршруткалда тӀадеги рахъун дов чиясе место кьолаан, бакӀ кьолаан досе гӀодор рукӀине. Гьанже цо гӀодор чӀараб скамейкалда ругони бакӀ бугонаниги, гӀодор чӀараб бакӀалда тӀаде кӀудияв чи вачӀанищ, рахъун досие кьолаан бакӀ, кӀудияв чи гури кьериласеги кьолаан, гӀел бажарасеги кьолаан. Гьединго данде вачӀарав кӀудияв чиясе салам цебе кьолаан гьитӀинас. Цо жо цӀехараб мехалда адабалда кьолаан жаваб. Гьаб заманалъ гӀажаияб жо, гӀолохъабазул гьечӀо гьедин адаб. КъотӀнуса вачӀунев кӀудияв чи гӀодов ккеледухъ данде речӀчӀунги рачӀуна. Салам кьезе лъаларо, гӀодов чӀараб бакӀалъ тӀаде рахъин букӀунаро кӀудияв чиясе. Цо гӀажаибго, цо бахъу ара гӀадин буго гӀолохъанай гӀелалда гьоркьоса адаб. Ну, доб рекъараб букӀунароха. Эбел-инсуца, чӀахӀияз, гӀагараз додин жо малъизе кколаха лъималазда. Щай? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, нилъедасан кколаро гьитӀинасде гурхӀелги гьечӀев, чӀахӀиязул хӀурматги гьечӀев чи. Нилъедаса кколарин абулеб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Ай, исламалъ, нилъеда шаригӀаталъго бихьизабулеб буго адаб букӀине кколелъи бусурбанчиясда жаниб. Гьединго абулеб буго, БетӀергьан Аллагь кӀодо гьавиялдаса кколин хъахӀаб рас баккарав чи кӀодо гьави. Ай, гӀолохъанчияс кӀудияв чи адаб гьабулев вугони, гьев чи вугила БетӀергьан Аллагь тӀадегӀан гьавулев чи, БетӀергьан Аллагь кӀодо гьавулев чи. Гьавги руго Абу Давудица бицараб гьаб цоябги, Тирмизияс бицараб доб цебе арабги хӀадис. Цо къоялъ Мадинаялда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламаги асхӀабзабиги ракӀарараб бакӀалда, гьанже доб советил теха, гьанже доб, инарищха, цо жо дандбазе мажлис гӀодов чӀараб бакӀалда, цо гӀолохъанчияс абун буго жинца бегьилищил абизе, ГӀабдуррахӀман бин Сагьл, радияллагьу гӀангьу, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе бокьичӀила доб. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, нужер кӀудияс бицейила тӀоцебе. КӀиабизеги абун буго, нужер кӀудияс бицейила тӀоцебе. Ай, тӀоцебесеб рагӀи кӀудияс босейила. ГӀолохъанчи гьоркьоса вахъун чӀахӀиялги тун гаргадизе вахъунгейилаха. Добги адаб гьечӀищха кӀудияв чиясул? Щиб буго нижер суалилан цӀеханани цо данделъиялда, гӀолохъанчияс вахъун кинабго бицунеб бугонани, чӀахӀияв чи рикӀкӀинчӀ гӀадаб ккеларищ доб? Гьа, гӀенеккун чӀела халеха нижер кӀудияв, гьас бицехайил абила. Гурищха? Добги бугила адабалдаса. Дов гӀолохъанчиясда лъазе ккола, дир вацал, дир яцал, мунги цо къоялъ кӀудияв гӀезе вуго. Дуеги бокьизе гьечӀо гӀолохъанчияс дур адаб тараб мехалда. Гьанжеги букӀуна доб. Риччанте гӀолохъаби. Жиндаса гьитӀина чи, досул бадив ваккун, досие цо бокьулареб жо гьабун, адаб тараб жо гӀолохъабаца жиндаса гьитӀинас гьабулеб бугонани, досги абизе буго: «Ле, мун гьитӀина чи, мун чӀа, дуца адаб гьабе кӀудиясул», жинцаго абизе буго. Амма жиндиего доб адаб гьабиялъул ирга щвараб мехалда, досдаги лъалечӀо доб адаб гьабизе. Лъазе кколаха. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, цо гӀолохъанчияс кӀудияв чиясе адаб гьабуна, кинабгӀаги адаб букӀаха. Биччантеха цо бакӀ тӀаде вачӀараб мехалда, гӀолохъанчи вахъана тӀаде, досие бакӀ кьуна. Гьав чи кӀудияв гӀураб мехалдайила, БетӀергьан Аллагьас цоги додинаго гӀолохъанчи витӀизе бугила, гьасул адаб гьабун тӀаде вахъине. БичӀчӀуни, доб гӀурусалъ абула, жизнь возвращается бумерангом илан. Доб буги правило доб, доб буги закон буго доб. Щай БетӀергьан Аллагьас нилъеда, нилъеца гьабураб бихьизабизе буго. Гьале хӀадис Тирмизияс бицараб. ГӀолохъанчияс адаб гьабунани кӀудияв чиясул, БетӀергьан Аллагьас ав кӀудияв гӀураб мехалда цоги гӀолохъанчи тӀамила гьасие адаб гьабизе. Гьабеха кӀванагӀан гӀемер адаб. Мун кӀудияв гӀурахъ дуеги батизе букӀине, иншааллагь. Дол чӀахӀияздаги кӀочине бегьулароха. ГӀолохъанчиясе гурхӀел рахӀмуялдалъун букӀине кколел абураги гьоркьоблъи нилъее авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. ГӀолохъанасда гурхӀулеги гьечӀонанин абулечӀищха авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. КӀудиясул хӀурматги гьабулей гьечӀонани гьев нижедаса кколарин. Гьединго дов нилъеца цебего бицар Анас ибн Малик, радияллагьу гӀангьуяс бицунеб буго, жив гьадавгощинас гьаназ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хъулухъалда вугеб мехалда, 10 соналъ. Аллагьас гьагин гьедулев вуго дов, жегиги гьев чияс дида уффин абураб рагӀи абичӀила. Ай, жиндихъа адаб тараб батананиги, малъар гьабичӀеб батананиги, кӀочараб мекъи ккараб батананиги, аварагас киданиги рази гьечӀолъи лъазе течӀила жинда. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас мекъа жо мекъан абичӀого телищха? Амма чиясул букӀунеб хасият гьечӀищха, тӀабигӀат гьечӀищха цо кӀочони, цо-цо мекъи кколи. ХӀарамаб жо авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас телароанха. Гурищха? Амма авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас жегиги жинда гьеб рази гьечӀолъи бихьизабичӀин. Жегиги абулеб буго, щай дуца гьаб гьабичӀи, щай дуца гьаб гьадинис гьабура, гьадинис гьабичӀи, гьедигӀангицинеги жинда бадичӀвай гьабичӀила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас жегиги. Щай дов Анас ибн Малик вукӀана гьитӀин гӀолохъанчи. ГьитӀин гӀолохъанчи. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьижра гьабун Мадинаялде вачӀун хадуб заманаялъ, жиндир тӀокӀаб кьезе жоги гьечӀоха, я Расулаллагь, гьале гьав васниги вача дуе хъулухъалъин абун, 89, 10 сон барав Анас ибн Малик кьун вукӀана эбелалъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе хъулухъалъе. Гьадан гьитӀинав чи вукӀана дов. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас киданиги амру гьабули, кутакалда кӀвар кьолеб жо букӀана, гъоб заман букӀанаха, лагъзал ругеб заман букӀинчӀищха? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьадаб лагълъиялда вуги, гьадаб мекъи ккеларо хӀайваналъул даражаялда рукӀана гъоб заманалъ лагъзал ккезарунха, ричули, хисули. Гурищха? Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьадал лагъзадеридаги цинги абулаанила, нуж нидегьго рукӀайила. Нужеца досда лагъила абугел, рабила абугел досда, щай, нилъ киналго ругила Аллагьасул лагъзал. Дуе дов лагъ ахӀизе бокьанани абе, дир вас, дир яс, дир гӀолохъанчи, гьададин ахӀел аскӀой. Нужеца дозие кутакалда захӀматаб бакӀаб хӀалтӀиги тӀамуге тӀаде. Амма гьабизе кканани гьедин захӀматаб хӀалтӀи, нужецаго кумек гьабе дозие. Бихьулищ гьанжи, лагъ вугоха жив бетӀергьанав жо щибниги дуниялалда гьечӀев чи. Гьав лагъасе лъицани цони жо кьунани, гьадаб кьураб жоги циниги дов лагъасул бетӀергьанасе уни гьединаб даражаялда ругел чагӀи руго долха. Гьединаб гӀодобегӀанаб даража ругел чагӀи руго дол гӀадамазда цебеха, жиндир бетӀергьанас цебе. Гьездегицин авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас лагъил абуге, дир вас, дир ясин абе, ле, дир вацин абе. Щай, довги нужер диналъул вацал ругин абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Довги Аллагьасул лагъзал руго. Иман лъунани, довги диналъул вац ккеларищха досда цебе, жиндир хазаинас цебе? Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулев вуго, жиндир лагълъиялда гъоркь вугев чи щив вугонаниги, нужецаго кваналеб кьейила гьесиеги кваназе. Нужедаго ращад гьабе, нужецаго ретӀулеб кье гьесие ретӀизеги. Гьединго, диналъул вацал, диналъул яцал, нилъер хасго Дагъистаналъул халкъил абизе бегьила, кутакалда хъачӀаб халкъ буго. Цоцазда гьоркьоб ниделъин абули, берцинаб рагӀин абули, гьеб жо цӀакъ тасамухӀго толеб халкъ буго нилъерха. Нилъеда ккола доба гьабичӀого гӀодизе жойила. Хасго, хасго, гьудул-гьалмагълъиялда гьоркьор рукӀуна цо лъикӀа диналъул вац гӀадинаван. Гурищха, берцинаб каламги букӀуна, досул рекӀел гъей гьабиги букӀуна. Щивасул бугеб жо буго, дидаса байбихьун щивасулго бугеб жо буго добха. Рокъой щвараб мехалда, доб хъизан-агьлуялде дагьайги кьезе кколелъул кӀвар. Дозде дагьайги цӀикӀкӀун рукӀине кколелъул недегьго берцинго. Щай, гьал диналъул вацал руго цо кӀиго сагӀат цадахъ рукӀуни, анкьицаги рихьичӀого рукӀинеги бегьулел чагӀи. Гьаб хъизан-агьлу лъимал руго, къойил мун рокъойги вачӀуни, къойил дуда аскӀоги рукӀуни. Гурищха, цӀикӀкӀун заман кьолел чагӀи руго дов. Хасго дозде рукӀине ккеларищ дагьайги берцин. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго, ихлас, ихсаналъул рахъалъ бищунго лъикӀав, гьев вугила бищунго берцинаб гӀамал-хасият бугев. ТӀабигӀат, гӀамал берцинав, нравственностил абу долдаха. Бищунго лъикӀав нужеда гьоркьовги вугила, нужер хъизаналда бищун лъикӀав. гьел хъизаналде бищун лъикӀав живги вугин абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьединго абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, алжаналде жанив лъугьинарила кинавгӀаги жавваз, жавваз. АсхӀабзабаз абулего: «Я Расулаллагь, щив гьев кколев жавваз?» Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулего: «Жиндир агьлу-хъизамалъе хъачӀав чи кколила». ХъачӀав. Кинав вукӀине хъачӀав чи? КигӀан лъай бугевги, гӀадамазда гьоркьов лъикӀавин рикӀкӀуневги, хъачӀго вугунани, семулев вугунани, кидаго цо жо бадичӀвалев вугунани, гурищха, жинда кӀалъалеб мехалда берцин гӀенеккуларев вугунани, гьев чи вуго хъачӀав чи. Ай, цо маслихӀаталде вачӀунарил абулеб гӀадин хадуб. Гурищха? ГӀайшат радияллагьу гӀангьаялъ абулев авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе щибаб жо гъорлъ бокьуланила гьанидехлъи. Бищун недегьавги вукӀанила, бищун сахаватавги вукӀанила, кидаго гьимулевги вукӀанила. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀадиялда восун велъахъулароанха. Амма абулаха досул цаби рихьулаанила. Гьал цебесеб гӀусал рихьулаан досул. Цо цӀакъго-цӀакъ рази ракиго вугеб мехалда, гьал нахъисеб цабиги рихьулаан авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Гьимунха, гьаракьи бичча велъахъулароанха авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам киданиги. Добги гьечӀха цо гӀадамазда гьоркьов гьаракьги биччан, гӀаял тӀарасуин абун лъеца. Додин релъахъеги цо къадру холей гӀадин жо гьечӀищха доб. Цо лъавудаса ара жо чиясул. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьимулаанила. ЦӀакъго рази ракиго мехалда, нахъисеб гӀусал рихьулаанила. Гьанже балагьиха, бусурбанчин абулев чи дов вукӀунаха цохӀо жаниб бугеб гуреги, гьанже дов иман бугев. Чанги чияс абулаха, эб дила рекӀелъ бугеб гӀоларищилаха. Абуларищха? РекӀелъ бугеб гӀоларищин абулаха. Нилъеда гьаб цебе бицараб жоялдасан бичӀчӀулеб бугоха, чиясул гӀамал-хасият жаниб гуреги, къватӀибги бугунани, долъ дагьавги чи берцин гьавулев вукӀин. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам щай дозе вокьулев вукӀара асхӀабзабазе? ХӀисабеха, 1400-ялдаса цӀикӀкӀараб асхӀабзаби рукӀани бугоха тӀахьазда хъвалеб. Гьавгуна чиясе авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам сунца вокьара? ХъачӀав вукӀаран вокьизе вукӀани, БетӀергьан Аллагьас абулего, БетӀергьан Аллагьасул гурхӀел-рахӀмуялдалъунилаха мун гьезде недегьав, ракӀ гӀадидав вукӀарав. Мун гьединав вукӀинчӀевани хъачӀав, гӀамал квешав, ракӀ бицатав мун гьезде вукӀарани, ланфалду, гьел рикь-рикьуинал дуда сверун. Дуда сверун чӀелароанила гьел асхӀабзаби, гьединаб хъачӀав мун вукӀарани. Гьанже балагьиха, БетӀергьан Аллагьас досда жаниб бугеб, беццулеб бугеб тӀабигӀат, недегьлъи, гурхӀел-рахӀму. Гурищха, дозулгун рагӀи, цо общий рагӀил абулха дуда, гурищха, рагӀи рекъезабизе лъай авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда. Амма ккезе бегьулароха ракӀалде, гӀадамазда рекъезе гьабулаго, нахбахил абул дуда, мудагьанатил абул дуда. Мудагьанат бегьулароха. Мекъаб жо бихьанищ? Дуда бихьанищ дур гьудул-гьалмагъас как толеб? Добги абизе кколила дус досда. Ле, дир вац, гьеб дуда тӀадаб жо бугоха. Рамазан моцӀалъ кӀал кколарев чи вихьанищ? ГӀузру-гӀилла гьечӀого, досда абила берцинго. Доб рекъезаби кколаро, дос гьабу-гьабуралда тӀад разилъун вукӀайин абулеб жо. Рекъезаби ккола, дуца берцинаб рагӀиги бицин, ккараб бакӀалда гьабулеб замечаниеги берцин гьабизе лъай. Дуца хъачӀго досда абунани, мун гӀадан гурищ вас, мун щив, мун кин, дос абизего гьабиларо. Щай, дуда лъалечӀоха досда рекъезабизе. Амма щибаб хӀалалъулъ ГӀайшат радияллагьу гӀангьалъ абухъе, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀана недегьав. Гьанже ахиралдаги, дир хириял диналъул вацал, диналъул яцал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалда буго, нужер цонигиясул иман камилаб букӀинарев, нужее бокьичӀунани нужеего гӀадин диналъул вацасеги. Ай, нужее бокьулеб жо нужер диналъул вацасеги бокьайилаха. Дуе бокьуларогури дуде хъачӀ рукӀине. Дуе бокьуларогури мун гӀодовегӀан гьавизе. Дуе бокьуларогури дуда квеш рагӀи абизе. Дуе бокьуларогури чорокаб мацӀ бицине. Дуе бокьуларогури дуде хъачӀ, семуле, кидаго дагӀбадулел рукӀине. Мунги вукӀунгейил гьединан. Гьединан нужецаги гьабизе кколел гьездехун нужеего бокьулел гӀадинаб гӀамал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеего бокьулеб, нилъер диналъул вацал яцазеги бокьизе. Нилъедехун рукӀине бокьулеб букӀараб гӀадина гӀамал-хасият, тӀабигӀат, калам, гьими, кумек, квербакъи нилъеца диналъул вац-яцазеги гьабулеллъун рукӀине. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъер исламияб уммат, жамагӀат цолъиялъеги. Аллагьас нилъее тӀаде рачӀунел захӀмалъи балагьалги тӀаса росаги. Аллагьас нилъее нигӀматалги гьарза гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.